Está bien, no, vale. No, no, el del medio, el 18. 18, 18. ¿Por qué cambiar? No, ¿por qué cambiar? ¿Por qué cambiar? Dale, Coco, dale, Coco. Dale, Coco. Igual si lo hace, empate. ¿Eh? Se va a sentar. ¡Dale! ¡Dale, gordo! Dale, viejo, dale. Dale, dale, gordo, dale, dale. ¡Dale, dale, dale! ¡Vamos, viejo, vamos! ¡Dale, dale, dale! ¡Dale, dale, dale, dale! Concha de tu madre, boludo. Dale, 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 dale. Ey, miremos reloj, falta un montón, vamos. ¡Ale, espalda! ¡Tira! ¡De capi, eh! ¡De capi! ¡Colo! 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 Buena fuerza, duro. ¡Dale, dale! ¡Tifún, tifún! Dale, viejo, dale, dale, que vamos a ver. ¡Dale, dale! ¡Vamos! Soy mi abuela, boludo. No la aguanto. Re despacito. Pensé que no la contaba, boludo. ¡Chute! 3-2 gana Asturiano, quedan 9 minutos. Ah, sí, sí. Adiós. ¿Viste cómo lo empujó? Casi lo mata, boludo. ¿Qué? Julia, tuto. ¡Bien, Tute! Vas a tener que superar. ¿Qué es esto, boludo? No lo puedo superar. ¿De verdad? Una gata ahí. A mí me gusta igual, tipo. Pasa que a mí es una historia. Ah, casi 17, boludo. 4-2 gana el Asti. Gol del Colo. ¿A dónde va Reco? Boludo, te sacás, no entendí qué pasó, boludo. O sea, ¿ya tenías amarilla? No, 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 pero me amonesta y estaba ahí y dijo, bueno, se fue. ¿Hasta dónde? Sí, boludo. Y me dice, no, esta no, porque si no era gol, roja. Pero entonces ya me afiné, ¿entendés? No, qué sé yo. Yo creo que eso que Claro, eso sí no entendí. ¿Por qué le sacaron roja? Sí. Claro, es un boludo. El gol al arquero. ¿Eh? Le gritó el gol al arquero. Ah, pues está. Presionalo, presionalo. No se ve, no se llega a ver. Fíjate cuánto queda, fíjate cuánto queda. 5 minutos. 5-2 gana Asturiano, quedan 5 minutos. ¿Le dijeron algo? Sí. ¿Eh? Solo le dijeron algo. No, no, sí, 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 no, no, sí. Fíjate cuánto queda. 1:20 queda. Ni mirar cómo. 6-2 gana el Astu, queda un minuto. 6-2 ganó el Asturiano. Vamos los pibes, carajo. Ya está. Partido.